En dan. Bro, hoe het ik doodgegaan? Damn, bro. Yo. Okay, run it back, bro. Hoe het ik gemis? Predict. Lag. Box. Nee. Yeah, just good, bro. Okay, kom, last ene, bro. Last one, last one. Okay, make your count, come, let's go. Wacht. Speel skok. Ja, ja. Okay, ik denk ik ga een box in nou hier bouwen. Dat is oké. Mokai, double. Oké, gaan we op. Ga op. Go, go, go. Let's go. Schiet op. Ah, nice. Hoe ik organisch. Oké. We mogen op boxen mee. Full box. Let's go.